Hudian itu hata, Salam. Selamat hari Minggu ma dihita. Sunggul-sunggul di parminggota sonari namar jamita, di mingguta sonari ima amang padita, timbul si tanggang MTH, rap dohot punguan ina gloria sian HKBP Depok Timur. Songonima sunggul-sunggul dihita, tabukama parminggota di manogoton, martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahitasian buku ende nomor 135 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di purbadia, na tumo palangit dohotano on. Amin.
Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, nina ibana do, haholongan saliling-liling na hubahen makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho, marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata, nasangap jalan nabadia, diramoti jala digom-gomi hodo huriam marhite-hite tondimi, dibaheni hupangi dohami nuaing tuho, lehon madihami roha panggoloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nani dokmu, songon panggului ni anak tu amana. Sai pararat maharajaonmu, jala sai tabai ganupari bilangan ni aka naporsea diho. Asalam tarbarita goarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu patik ni debata, parjolo alayanggo papituhoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni isi ni hutan ni halakpe, namang gebati hutam, ai di daunomari do di toppa debata, langit. Maralohon dongan jolma, pasapuluhon dang jadi hal, pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu, nang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni dibata atik nasapului, oddo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut au. Ale asido rohaku, di aka nama ribur-ribur, aka nama holong ni roha diau, naso mangalosi patiki, songoni masahatna, atong rap mangidugugo mahitasian tuhata, lau mangulahon patik bar tu patikni.
tato potima dosata, tuhadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargu na suatu dosan, sitopa na sana adong, parhuhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahuhula hami marsite sian pangalusyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami, alai natar sol-sol bagi do hami noaeng alanii. Ali debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatotta, songon asini roha ni ama-ama mi dari ibana, hasangan. Tangihon hamu mahatani debata, turbuk epistel di minggon, tarsurat di Jeremia bidutolu ayat 10 opat sahat rodi ayat 10 walu, marsikat soring mahita. Sai mulak ma hamu ale akka anak nambar baliki, ninna Jahoba, ayau do harajaon munahian, jala ala pokku do hamu sahalak sian sada huta, jala dua halak sian sada marga. Ia dung torop jala pabue hamu ditanoi di aka arisogot. Dang be dohonon ni halak poti parbadaan ni Jahoba. Ai dang be tubuh di roha ni manang ise, manang paingot-ingot na jala dang be luluon nasida sian tano na di utara tu tano, nona sida sian tano na di utara tu tano, nati diturpukon tu opung muna mabahen tean-teanan. Ido sahatna,
Martua doakan atu mangihon hatani debata jalan apeopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok jalui bana jauh naksila, natu bana turun di tanah, manulak mangulu di hari paturun, namanai surgo lahudul di bata jahuba, amanai paruna satu dosa, isi maibana paimam laksogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohak na mati. Au porsia tondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia. Atau panyalak Kristen akan abadia. Dohot ya sisani dosa, dohot ya tai namando. Mulak mangulu sobot daging halak nong mate. Dohot yang guluan nasaras sudah. Amin. Tabigi ma tikting namasa di Huriata. Topik ibadah minggu, las ni roha di hamumulak ni anak nama goi. Dalam bahasa Indonesia, sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Napaduahon, ibadah penghiburan manang pangapulion. HKBP Sudirman Jakarta, pamasaon pangapulion tu keluarga J Marpau, J Manurung nahinan, S Boru Sima Juntak nahinan, alanaung di alap tuhata, Ima Inang Senti Boru Sima Juntak, Sianwek Karetengsin Barat, Minggu 14 September 2025, pukul 10 sadawib, dung sidung ibadah pagi, Inganan Ruang Lewi. Napatuluhon persembahan bulanan tahunan jemaat. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta masosoi tusude ruas asa mangalehon kewajiban bulanan manang tahunan laho haperluan operasional ni Huriata. Napaopaton kunjungan gerejawi manang pagebati Huria. Sadarion Minggu tanggal 14 September 2025 di Parmingguonon Manogot Walu Tolupulu Wip Seksi Perempuan HKBP Depok Timur manang penguan Ina Gloria mangebati Huriata lao patu begehon lagu puji-pujion jala nani uluhon amang padita timbul si tanggang MTH laos amangido marjamita di Parminggota Sadarion. Jala ramatama dung sidung ibadah ditamui oleh seksi perempuan Huriata. Jemaat namoding. Nunga jumolo dialap tuhata amang insinyur Gustav Panjaitan opu Sihardoli
hari Sabtu 10 September 2025 umur 87 tahun 3 bulan nahina baluon inang boru huta uruk sian wek benhil pejompongan. Tuhan Yesus mengapuli sude keluarga namar sitaonon. Namangihut partangyangan wek di bagasan saminggon di pamasa huriata do partangan di wek naparjolo wek karet tengsin Kamis 10 September 2025 pukul 18.30 WIB Inganan Ruang Salomo. Nah menjadi tuan rumah keluarga situa sahala tambunan inang boru hutagalung nahinan. Napaduahon wek setia budi. Jumat 10 September 2025 pukul 10 WIB Inganan Dancing Bait Resto. Tuan rumah keluarga situa Ipan Lumban Raja Inang Natali Boru Panggabean. Napatuluhon wek Jakarta Selatan tolu dohot opat. Jumat 10 September 2025 pukul 10 WIB Inganan Serbaguna lantai 1 HKBP Sudirman. Tuan rumah keluarga Sintua Dr. Andus G. Sianturi Inang Boru Huta Soit. Napaupaton wek Karbela Manang Karet Belakang. Jumat 10 September 2025 pukul 10 WIB Inganan Ruang Salomo. Dan tuan rumah keluarga Situa R. Tambu Bolon Inang Boru Sidabutar, keluarga S. Sitorus Inang Sintua Masdiani Boru Pasaribu. Napalimahon wik karet tengsin barat. Jumat 10 September 2025 pukul 10 WIB Inganan Gedung Serbaguna lantai 2 dan nama jabui keluarga J. Hutapea Boru Simatupang, keluarga R. Sembiring, keluarga J. Manurung Inang Beti Boru Sembiring. Namangihut kebaktian kebangunan iman Manang KKI dan seminar perempuan HKBP di Patupa, Senin 15 September 2025 pukul 8 WIB Saha Tunasidung Inganan Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP. Namangihut kegiatan dewan-dewan, Dewan Koinonia dan Dewan Diakonia Boy Mata Jaha di Wartana sudah dibagihon. Untuk Dewan Marturia, seksi musik Patupahon, malam puji-pujian, manang nyanyian kemenangan. Di Patupa hari Sabtu 20 September 2025 pukul 10 WIB Saha Tunasidung Inganan Gedung Serbaguna lantai 1 HKBP Sudirman Jakarta. Lagu pujian sian Sekolah Minggu Remaja Naposo Ama Dohot Ina Asaria Mahita Madohoti malam puji-pujiani. Namangihut penyumbang snack Paralado dohot jemaat Madok Mauliate tu NN na paradehon snack di Minggu 14 September 2025 tada hamuliateon di ulang tahun yang ke-81 tahun Tuhan Yesus mengaramoti. Udutna bunga altar. Paralado dohot jemaat HKBP Sudirman Jakarta Madok Mauliate tu NN nama radehon bunga altar di bar Minggota Sadarion. Jemaat Namar Sahid na dirawat di rumah sakit dohot na dirawat di Jabu di Tabuan Madi Bagasan Tangiakta asahatop nasida marhahi pason. Parhalado dohot jemaat pasahaton selamat ulang tahun hari hatutubu dohot selamat ulang tahun di perkawinan tanggal 8 September sahatu tanggal 10 opat. Songonima saat nititing na boy hujahami, akatiting na sodijahami, boy mata jaha di warta na di bagion sianwek manang naung di tangat tabi. Tuhata mana mangaramuti hita saluhutna mauliate horas. Tabigi ma kor seksi perempuan HKBP Sudirman Jakarta.
Tabigi ma korpunguan Inna Gloria, sian HKBP Depok Timur.
rede mahitasian buku ende 680 ayat sadar saat namangihut tapa pungu ma peleata.
hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus, horas madita sudina. Sonalak bata kita memang tutu ikut jawabina tadau diri nian nunga di patah dahun nakin hamima padita timbul si tanggang jala nama dubo nauburu nababan nama noduk idahan di jauh nami tong doburu nababan. Jadi alani tagan sopi nasahat barita naulion hamisian HKBP Depok Timur rap dohot aka ina gloria dison las rohanami di luas tuhata hami boy marsaur rap dohot hamu kamang kainang sada pasu-pasu dot di hami sengget mamakor pasu-pasu dot nang tuhamu alani sahat matabi horas-horas ni huria parhalado padita AKBP Depok Timur rap dohot sude ruas ni huriana tu sudehi tanah pengudison tu padita nami nang sude parhalado horas ma dita sudina sokon agak lemas deh horas baik mak molonga semangat si bolis pet lau napa 10 toluhon dung Trinitatis sinondangan ni tema na bolon di tonga-tongata di bingguon imalas ni roha di hamumulak ni anak namagoi atong tapasonang marohata tajakon mabarita nauli nanienet sian Evangelium ni Lukas bindu 15 ayat 10 sada 1:32 hujahama tuhita tangi hokamu ma hatani debata songonon ma didok disi jalanin nama muse adong ma dua anak ni nasa halak gabe didok siang giani ma madok amana amang leon tuau sinamot manang sadia tohaphi jala disagihon ma tunasida pahanamotani kang pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhutna dungilau ma tuluat nadau disima di pasua saehon sinamutna paululu isapna dung di pasuda saluhutnai masa ma halio potirna di saluati jadi dohot maibana mamuka rabar jadi lau maibana mahiat dutus sadahala pangisini luati gabi disuruh maibana tuladangna marman aka babina disaktapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babii alai dangadong nama ngalehotca tu ibana dungi di pasuang marohana tu bagasan ninama torop ni halak digaji damang akan nalubiat di idahan anggo au mate ma aturaparon dison hehe namau lau mandapot to damang dohonok kumatu ibana aliamang namar baron anakmu alenin nama baron anakmu alenin nama nina amaima mandok na posona arubua kamu ma ulos na duminggan salini hamu ma ibana titin maliau kamu tu tangan na daut sipatu tupat na jala buah kamu ma anak ni lobu napi namok moki potok kamu mai naing mangak kita marlas ni roha naing mangak kita marlas ni roha alai naing ma leleng hupaulului ho dangdung pulau sipatikmu dake adi leo ko habing sada tua wasamarnas ni roha udot akadongaki HP di siro anak mi nama mudut sinamut mi
rap boru-boru do tok tong doho rap do tau jalat nadiawi alai patut do pamasaon lasni roha do pariaon ai naung mate do anggim gabi mangulu anak yang hilang, anak yang hilang. Aka damang dainang sudedo hitau boto secara etimologi kan torahar hitang torgarutar tu satu son adong di daho dasiku adong di daho dasiku adong di daho dasiku nina ale molonga dapot soy malas ni roata kaido kan ido ima inat taido hupang nama goi dung cupang na soy malas rohana. Bukan persoalan nilai, tapi mendapatkan yang hilang itu sangat luar biasa. Ya, artinya hilang, tidak kelihatan, tidak nampak. Tak binoto di dia, jut maroha. Alai di satu sisi dalam kata kerjanya ada yang sengaja menghilangkan. Tetap juga ada kata hilang di sini, mago. Akadongan, jodoh hitaun mabigi bahwa ketika akan dimulai satu persidangan bukti sudah hilang. Nah, itu. Ya kan? Menghilangkan, melenyapkan, membuat sesuatu tidak kelihatan. Angwa kainata juk dohamu menghilangkan misalnya molo manuci menghilangkan noda pakaian. Kalau itu moloi las doroade. Alai molo dengan sengaja menghilangkan sesuatu maka ida utama ada satu kata sifat di situ yaitu sifat rakus dan tamak. Sifat jahat. Karena hanya orang yang rakus dan tamak yang mau menghilangkan bukti-bukti, menghilangkan jejak ketika dia melakukan kejahatan. Nah, dalam dua keadaan ini, di dia do hita jujut, kehilangan atau menghilangkan. Hah? Memang kalau jujur untuk diri sendiri ini sulit nih amang. Alana kan misalnya kama jujur dohamu sipata dang mangat di jabu, mangat di luar, alai inata saya mangal lupa di jabu dungi mangan maho. Alai ngata lap piat kon unang tarida minyak nai. Ai madah paju pangaminakin do ulai dan kan agak mangak kami manang adang selerau. Nah, kan gitu. Nah, dalam peristiwa-peristiwa itu, di mana kita sering terlibat? Kita kehilangankah atau menghilangkan? Menghilangkan ya? Itu jujur itu bagus, luar biasa. Banyak kita suka menghilangkan. Menghilangkan bukti kejahatan. Jangan-jangan banyak juga yang mau menghilangkan jejak apa teh Nang? Kok tahu Nang? Pengalaman. Iya kan? Jejak perselingkuhan. Banyak yang mau menghilangkan itu. Karena selingkuh itu menurut sebagian orang itu indah. Tapi kalau ketahuan enggak indah. Iya kan? Nah, di mana kita? Alayanggo di akapar punguan, apalagi di parmingguan, ada satu kata yang juga bisa merubah bentuk jadi tidak kelihatan. Misalnya benda cair, air. Ketika dia dipanaskan dan mendapatkan kalori, ya, secara fisika dia air itu akan menjadi apa teh? Dan dia tidak kelihatan lagi bentuknya kan? Anggo di gerejaon cucuk dohamu menguap. Apalagi dung marjamita, isi marjamita nyon agak
kotor menguap. Molonunga menguap, siap-siap berubah bentuk. Jadi yang aturnya segar, jadi modohodok, mudum. Nah, di mana kita sering? Ketika kita beribadah. Olodo hita menguap, manang tetap kita terfokus kepada Tuhan kita. Coba cek ibadah-ibadah kita. Coba cek akapar minggu tak. Ketika engkau marminggu, ketika engkau menyembah Tuhan, jut dohita menguap, manang artinya ketika kita menguap kita sudah hilang. Maka jangan heran, molo mulak kita sian parmingguan, mulak kita sian persekutuan apapun itu, mal Jepang kita tempatkan Tuhatai adalah sosok yang bersalah. Songonon. Alai Roma mungkin Tuhatai mamereng. Tidak songonon. Alai Roma mungkin Tuhatai mamereng. Tidak gina tahun minggu alai menguap do. Dalam konteks sudah. Ya, bahasa Mailah bu, isi naya manako. Aku gitu loh. Isi naya manako. Iya, isi naya berbedai. Itu kan? Sudah panako parba? Kan? Sudah panako parba? Hebat bu. Ya kan? Luar biasa kita kan? Coba kenal kehidupan kita, hidup keimanan kita. Isen nahya modohodok di gereja. Apalah sudah teh? Jadi molo tabereng Tuhatai menurutmu hahuat tama Tuhatai. Sudah kita mau dohodok, sudah kita baru arulungan, sudah kita nggak becus, tetapi juga minta berkat. Luar biasa. Siapa yang paling sombong di situ? Manusia atau Tuhan itu? Siapa manusia itu? Alah, jangan bilang kita, saya namu. Saya di hari marapak manakko hita. Saya di hari mahita rapak parwarodongan. Karena kita tidak memahami bagaimana berhubungan dengan Tuhan. Ya kan? Kita hampir-hampir kita sering-sering bergereja atau bersekutu, hampir-hampir sering sekali seperti ya katakanlah fashion show, ya kan? Para odo behu pakai baju kon, anggo madur 70 dan non mar minggu mau ini. Adong do siang song ini di son, dan adong rate kau pasti do burju-burju do kamu sudi. Iro nakin di do paditata, anggo parjalan Sudirmanon paditanami orang nak ada burju do sudi na. Anggo tikos nai hamu ma, tikos do burju do kamu sudi. Ima, dak yang muruk-muruk kamu tu situat kan? Ina rohakku be. Dak kamu muruk-muruk tu pada ditatakan, esok naso sampai hati kamu mendoa. Dan jelas halusmu. Dak kamu muruk-muruk kamu tu para ledo tahun. Asa otik do berarti ngurang dah muruk-muruk. Atau masuk mahita tu pemahaman ni turbukon. Akadongan di aka pardalanan ningolu jod-jod do hita merasa bahwa kenikmatan yang dunia tawarkan itu adalah penting dan kita masih gulut di sini. Itu kan? Bahwa di bagasan Alkitab bang mananghatan di debata tidak pernah dilarang satu orang manusia pun untuk bekerja untuk mengumpulkan sesuatu yang baik naung di bait debata di Portibion. Ahamai naum dinggani. Lomo dorohamu namas. Wah, lomo kan? Mas apa? Mas Tarjo, Mas Tukiman atau? Mulia. Kalau Mas Tarjo nggak gitu suka ya. Logam mulia, itu kan? Lomo dorohamu naberlian, balamui. Mau kita rumah mewah? Mau. Mau pangkat yang tinggi? Mau.
kekuasaan mau. Setelah kita merasa kaya, lalu kita berubah mencari kekuasaan. Halai hiado tapa manat na lo salpu do sudei. Hiado saat kita mabuk mencari itu semua, pernahkah kita merasa bahwa ini suatu saat akan saya tinggalkan? Bahwa ini akan hilang. Dada holani, dohot ngulumi. Atau ahamana marga di portibion di dasar rohamu. Akadongan. Apa yang paling mahal? Yang paling berarti dalam hidupmu? Apa itu? Uang. Hosa. Apa? Ay mebir mumatok. Tadadang mertada dope hitate. Oke lah. Bahwa sesungguhnya naum marga sude napi nasahat di debatatu tonga-tongata, apa itu? Yaitu kemuliaan dan napas kehidupan. Ai di topa debata hita tudos tu. Iya. Dohot ah. Bahasa mebir mana ada di topa debata hita tudos tu rupana dohot. Dohot aha do? Aha? So dia mapangalahon di debata. Nungga 30 tahun kamu Kristen. So dia mapangalahon na di debata Twitter. Ya? Iya, mengasihi. Songon edennya kena porsiai. Mengasihi lebih sungguh. Tunjuk dirinya. Lebih ido alai ide hitam maturpukon di mangunu do penatoras nai dia tohapi minta warisanku pangalawah kami dilihat amanah ido. Tapi apa yang dia lakukan terhadap apa yang bapaknya berikan? Ahadon di pamasa ibana dung di jalo ibana tohap nai. Ahadon di pamasa ibana taringot tu si leon nasian amanai. Di buan ibana ma itu sadahuta marlap pidangi ma ibana rap dohot aka parjabulan nagajang. Itu kan? Di botohamu dope parjabulan nagajang kan? Suatu rupamu kuntilanak ya, apa itu? Boru-boru si kok boru setangga? Boru-boru si babi jalan, para pelacur dan sebagainya. Dia menghayati kehidupan hedonisme. Dia tidak peduli songo dia do amanai mangaluluyon. Dia tidak peduli songo dia do amanai parohon laho pasahaton asa adong tianon na alani laho ibana di pasuasayom. Memang anggo pangidon na isitong ahamai ikoniba do majalo mewarisi napinukani natoras niba. Kan begitu ya? Bahwa setiap anak akan mewarisi apa yang dipuka oleh natorasna. Alani molo adong hatabata madok jolo tinitip sanggar lau baik kururuan jolo sinukun marga asa binoto molo nunga binoto isem maau ya kan gitu jala isek kumaho atong ahama partuturat tatutu debata.
Isemma Tuhani, iseni Tuhani maho. Aha. Nggak tahu kita pertuturan kita tuh di Bata. Sekolah minggu tahu itu. Sekolah minggu tahu, aku anak tuh. Iya. Maka kita mewarisi apa yang Tuhan berikan kepada kita. Maka kehidupan manang hanguluan napi nasahat ni debata tutunga-tungata ido dari pasahat jala kehidupan nunga sangat ternoda ido umbain naroi bana di bagasan Yesus Kristus patu pahon haluan bolon paulakon kemuliaani asa mulak muse citra panopaoni alani akadongan turbukon ida utama aka na selalu ya melawan manang mangalaosi na nidok ni debata dia akan sangat menderita. Dung di pasuai saheon ni bana ngulunai, dung di pasua saheon ni bana artanai, gabe masa maaturabaron. Lau maibana mayandu tu sadakana mora disuruh maibana laho marmahani manang pature pinahan lubuna rabar ribana holanipe nunga terjadi penurunan kodrat kemanusiaannya sian anak ni namer kecukupan turun dia menjadi seorang tukang pemelihara. Pinahan lobu ina hita maanggo dulu anu baby song na sesudah kate. Pinahan lobu kan? Dungi rabar maibana bahkan luar biasanya kemanusiaannya terdegradasi. Kenapa? Naing alangon nian ibana lahu manggohi butuhana lakat ima si panganon ni pinahan lubui ipe dang bui ala boha rumikot do pinahan lubui sianibana menurut napunai. Maka di sana kita ketahuilah kemanusiaannya terdegradasi. Alani molo mago hamu sian nadopan di debata, molo mago hita sian nadopan di debata. Jangankan rezeki kemanusiaanmu pun termah dirim masing-masing. Tiki marminggu ho, tiki martangia ko, tiki beribadah ho, sitong do ibadam. Manang rohi ta marminggu lan nalo mamereng salah doan don para kedai, salah don parjamitai, boado. Manang holan mamereng titing, dipamasuk do sumbangaki. Jangan sampai gitu ya kan? Mana kalau nama mereng tikting, adong do hubain NN nina. Tina saat do NN sianon sekian rupiah alai disebut alamat nah kan gitu. Song di Jabunami mei. Mau dilo NN 10 juta sian Jalan Kerinci 9 nomor 9 sudah tua amai. Ruas ni hurian ni asian ni Tuhan Yesus. Ya do di parhato potamu na jukat hita tutu hatai. Ya do. Ya. Mana ada halus? Ya. Mari kita semua mengatakan, jangan takut. Ale amang ternyata jod dau jukat marado poko 1 2 iya. Iya. Jojodo hulaosi hatami. Itu. Ya kan? Dan itu harus dilakukan dengan penuh penyesalan. Maka yang perlu asa rap hita dohon amai mewarisi kerajaan Allah itu kembali. Dung di sesa Yesus muda hita marhite mudarnai. Maka pengakuan yang sangat penting. Itu asa udok nakin kata kuncinya adalah nakin cahamu kata kunci anak ini.
Bahasa ibaratnya muau. Ado nakin na di Alkitab di Bibeli. Sada dua ya. Amang namar dosa doa tuban wagijang nang dopakko. Dang tagamon beau guaron anakmu. Sasitongna anggo alani pangalahota, anggo alani pambahenata, anggo alani pamikiriota, kita tidak layak lagi disebut anak Tuhan. Percaya? Betul? Mengaku? Maka disoma idauta sikap ni debata. Tuhan itu adalah kasih. Ya, Tuhan itu adalah kasih. Dia mau mencakon ise naoloro di bagasan penyesalan, bertobat. Pertobatan itu ikon diisi, diikuti dengan satu tindakan. Tidak ada orang selesai dengan pengakuan. Amang namar dosa doa do pakot dan subat lalu tong majahati, nggak bisa lagi. Namar dosa bau rap doto iru asa roy bana tujabuni amana dan dia konsekuen. Mardosa doau bain mau gabe halak gajian dang tama beau gabe anak. Ya. Alania kadongan sasitongna sudehi tahun kita tidak punya nilai tawar di hadapan Tuhan. Moloboi pehami rosyad Depok tuson holan alani sini rohado. Moloboi pehitan waing marpungu di son holan alani asini rohani de marhite siani boto otama umbal gado hape asini rohani de bata sian hado sota asini rohana ido napa tau kita marpungu waing dan ketika dibereng amai Daudo pe anak nama goi rodo ibana ditomu. Luar biasa. Ya. Itu asal didok dang lomo rohaku mida hamatean ni dunia ham se ai sipatan na juta kamu molo maralo hona kadongan apalagi maralo kam amang padita kan jidok hati do dang lomo raku mahamate ni perjati bosa dang ampuna muami alai dang tabot dang tawuduti mula manian ibana sian hajaton nai supaya jangan mati dalam dosa, supaya jangan binasa di dalam dosa. Alani HKBP Jenderal Sudirman mari sadarion dung dipasahat barita naulion sude mahita mandok mulak mahita tu dalam nasitong atau husip pun tu kiri kanan mulak mahita tu dalam nasitong. Orang mekel musyairah na gate. Ay mulak mahita mulak. Unang saira na gate atong. Mulak mahita tu dalam nasitong. Sembahlah Tuhanmu dengan benar. Fokuslah dalam ibadah. Fokuslah dalam menyembah Tuhan. Unang ikon masa Covid baru Allah kita mabain jabutai gabe inganan parmingguon, inganan parsobaon, ilau mamuji Tuhan. Dung sorong be Covid lau bedo hita. Jangan dipaksa oleh itu. Anggotiki masa Covid gue soina bercutinya kacol mau sudi. Live streaming amang jam berapa? Ngahobas. Wow. Kan gitu. Dungi selesai Covid mar minggu itu bagas jurudang. Nah, alani akadongan sadarion ternyata ketika pendosa datang Tuhan mau sambut. Pertanyaannya, molo adong salah ni donganmu Tuhan. Jut diurupi hoi bana. HP orang
maloi bana mandok moliate tuo ahado sikapmu terus ngorkan iri puhodo mau suara ngau boy hosongonon kan gitu kira-kira betul pernah seperti itu sekali atau 2 kali nggak kehitung ya. Nah alani nang hita pe sotung olo hita songon anak siak kangani saya dietong-etong nabi naenna au kan burjudo uloi doho alani molo adong di pasat hamu nauli nadengkan marado pedonganmu anggap ma bahwa dia sedang menikmati anugerah Tuhan. Molo adong nauli nadengkan bayanon mutu bagas joron sotung diri puhamu gabe ikon si puji-puji kamu disi alai molo di ngulumon di loas tuhat taho dokma mau liate tutuhatai itu nggak ada perlu pangkat-pangkat di gereja ini ya. Nih anang gua bangun tempat di data dan adong ngurus dami na ulo songonin dengan nasing do ulo songonin. Anggu berek kamu apalagi pungani naon, beh, oleh kurmunai nakin betok seirah bang tu surga hulala. Sudah baga ya mang, jago kamu namari dieti. 3 dalam seminggu latihan, 4, 5. Hola saheli pe ngasongoni jagona. Abe alakon garum tokin latihan tong dope song-songoni. Jadi alani tasobba matuhatai moliate mata pasahat tutuhata mulak mahita muse tu jalan dasitong o kuota ma di bagasan nguluta pakai mau Tuhan haba orang ni pasu-pasum ido lasni roha ni badua gicang sukacita surgawi adalah ketika kita mau mengetahui, memahami kekurangan kita, dosa kita, dan kita mau minta ampun. Jalaolo hita mengampuni nang hahurangan dongan. Disima tarida sukacita surgawi. Amin. Mulia tema Tuhan dia sinurham nama dongani hami. Las rohanami di luas wahmi marsaur rab doh tomar hite parminggon nami lasroha nami Tuhan nunga hu parsaulio kami barita nauli nama nugio kami asa unang sehu dati hami pa agohon akan nahu murang nami asa hira sitong hami alai di bagasan uduk ni roha dohonon nami ma sasitong na dang tama hami gabi anakmu alay-alani asin di roham torgabe di tomuho hami di sesaho dosa nami marhiti-hiti Jesus Tuhan nami ido napatawo kami gabe anak halomuan di adopamu ajari pargugui ramoti sudiruas
hite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Aliamanamina di Banua Kicang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma rajonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Kicang. Lian matuami saudara hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di ruangan namar dosa Tuhan. Unang hami togihon tupangujunan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena. Tu todi.